Six Schedule Implementation Committee pen lo tema la pen ke 2019 and Ingthan si la election hai hete paragraph 2 sa paragraph 7 benta aron silam bangala election ke hai tunge silam ledet amasi ni tum election hai nangji tangte pusi la 24 plus organization ke pavi to that si ni tum Aphlc pusi ni tum ka selam lo la si election se dan lo pen non ke wangji MSC election ke la ke thurdun vekpo athema hedi ki thurdun chot kali rat atum la solam chini nangi le la bang so a council election ke hala MOS ju September clear ni ka sohi hala da close 2.3 pen apot Longri cap kachojor Longri cap pulote Matha constituency cap pulote Matha West Karbiang Long constituency sir kebet ante West Karbiang Long adang ko an magethe la parso se aha varsi adang si Karbiang Long adang si Keche to manchi pidat po achi tim lo ke pi la puja andela kacipi ke Chok ma Chok che mapu la pen isia bange 2.9 abang ala 2.9 abang ke la ke autonomous council ke Assam government panci pidat nangi pu la bangke hala DC panci pidat DC polote la ke chief minister lo neli si ka chini lo DC dengan chief minister pen cingki si jata ke claim titi la si DC ke claim mana chief minister si claim lo la si non DC panci pidat nangi si 2.9 along ke do la hini election along yong si ilitum BJP Aphan aku pe hai to that vote pi to that pulo tangte la hini ke kache kroy dun lo that Longri kache yor la pen autonomous council a power an 60 dollar power an chief minister Aphan kache pi kache hodai puke kache kroy dun lo alam the bangke ke lia bangke itum autonomous Karbiang Long autonomous council tanang ne la pen itum adet achi tim ke Keche domban cerai deta me pu ilyung ki pudun lo lo puya kaje kroy dun lo an ke lata ko la parta pheri thu me dolang athema hala MOS along pini pen para ke Keche tum Aphan ke na pilut long nang taning binang ne lo nelitum Aphlc yong si ke hai lo pulo tangte ke do anason tahedi tribal dom si pilapo Karbi chot pugali tribal domhan athema 6 schedule paragraph 20 along Karbi area pul hada ke tokali hada tribal area pusi ke tok lapo si tribal atum antuke inglong arat jasemet inglong arat tum antuke lapen Kaphere ka tribe tunda dolang halatum antuke hedi inelitum dak 6 schedule long ke long nang ya ot dolo lapen halatunge aron pensi ili claim nang ya pot ili jang tham be cancel nu dagi la cancel sel hala tum pantuke hala tum ha Matha etpo nomination nominated MDC MSC anta hedi la tribe tum angbong pa sini tum pichot ji la toge ready lu sakori an tribe tum han si pichot po ke dotang lonon ki pitang sakori longlia pata ki pitang Voterlist aron repen ke chia tum han ki pitang an tuge ni tu cancel lap po la hele